Nasepte a lian 18. Hih teng khit ciangin Athens nusia in Korinth ah Paul a pai hi. Tua lai-ah Pontus gam mi Aquila kici Jew mi khat tawh a kituak hi. Amah Jew-te khempeuh in Rome nusia dinga Claudius in thu a piakna hanga Italy pana a zi Priscilla tawh hun sawt nai lo a a tung uh ahi hi. Amaute tawh kimu dingin Paul a pai hi. Bang hang hiam cih leh amah amaute banga puanbuk bawlpa ahih manin amaute kiangah taamin na semkhawm uh hi. Sabbath ni simin Jew-te le Greek-te zolsawmin sinagog sungah thu a kikuppih hi. Macedonia panin Silas le Timothy a tun uh ciangin Paul amah mah thuhilhna bekah kipumpiak a, Jew-te kiangah Jesu in Khrist hi ci-in a hilh hi. Ahi hangin Jew-te in Paul sel uh a, a selpho uh ciangin amaute a langpan dingin a puante singkhia a, amaute kiangah, "Na sisan uh nomau lu tungah tu ta hen. Ka tavuanah ka siang zo hi. Tua kipan Gentile-te kiangah ka paita ding hi," a ci hi. Tua ciangin Paul in sinagog nusia a, tua inn zoma om Pasian biapa khat Titus Justus innah a lut hi. Sinagog ukpa Crispus le a innkuanpihte khempeuh in Topa um uh a, ama thu a za Korinth mite tampi in umin a kibaptais uh hi. Zan khat Paul mangmuhna sungah Topa in hopih a, "Kihta kei in, na gen man zongin daituan kei in. Nang tawh omkhawm ka hih manin kuamah in nang hong do-in hong liamsuah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih khuapi sungah mi tampi ka nei hi," a ci hi. Tua ciangin Paul kum khat le a lang sung om a, amaute Pasian thu a hilh hi. Gallio Akhaia gam ukpa ahih laitakin Jew-te kipawlkhawmin Paul va busim uh a, thukhen zumah a tun uh hi. Amaute in, "Hih mipa in thukham tawh kilehbulhin Pasian bia dingin mite a zol hi," ci-in a ngawh uh hi. Paul a pau dektak laitakin Gallio in Jew-te kiangah, "No Jew-te in a kilawm lo gamtatna, ahih keh khialhna lian thu hong gen hi le uh cin na thu uh thu in kisang thei ding hi. Ahi hangin nomau thukham tawh kisai kammalte le minte thu hanga piang ahih manin no le no mah in na siangsak un. Tua bang thute a khenin ka pang kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin thukhen zum panin amaute a hawlkhiasak hi. Tua ciangin amaute khempeuh in sinagog ukpa Sosthenes bawhhuan uh a, thukhen zum mai-ah a sat uh hi. Ahi hangin Gallio in a awlmawh kei hi. Korinth ah tawmvei sung Paul a taam lai hi. Tua ciangin sanggamte nusia-in Priscilla le Aquila tonpih a, Syria ah teembaw-in a pai uh hi. Amah in kiciamnasa khat a neih manin teembaw tung a tuan ma-in Cenchrea ah a sam a met maisak hi. Amaute Ephesus tung uh a, tua lai-ah Paul in Priscilla le Aquila a nusia hi. Amah ahih leh sinagog ah pai a, Jew-te thu a kikuppih hi. Hun tamzaw a zat ding a nget uh ciangin amah in a sel hi. Ahi hangin a nusiat ding ciangin, "Pasian deihna ahih leh kong pai kik ding hi," ci-in a kamciam hi. Tua ciangin Ephesus panin teembaw tuangin a dingkhia hi. Caesarea a tun uh ciangin paito-in pawlpite va hopih a, tua ciangin Antioch ah a paisuk hi. Antioch ah hun sawtkhop a zat khit ciangin tua lai pan Paul kipankhia kik a, Galatia le Phrygia kual mun khat khit mun khatah zin kawikawi-in nungzuite khempeuh a va thakhauhsak hi. Tua hun sungin Alexandria khuami Apollos kici Jew mi khat Ephesus ah a pai hi. Amah theihna sang khat hi a, Lai Siangtho theih mahmah tawh a thuah hi. Amah Topa lampi lama kihilh ngingeisa hi a, John baptisena bek a thei hi napi Jesu thu tawh kisai siangtakin hilh a, lawptakin thu a gen hi. Amah sinagog sungah hangtakin a pau ngam hi. Priscilla le Aquila in a thugen a zak uh ciangin a inn uhah sam uh a, ama tungah Pasian lampi thu a kimzaw-in a hilhcian uh hi. Akhaia ah Apollos a painop ciangin sanggamte in amah hanthawn uh a, tua lai-a om nungzuite in amah a na muak nadingun lai a khak uh hi. Amah a tun ciangin hehpihna hanga a um mite adingin amah a phatuam pha mahmah hi. Ahang in mipi laka thu kinialnate ah amah in Jesu in Khrist hi ci-in Lai Siangtho panin Jew-te a dongkhak giapgiap hi.